Marandu porã, San Marco omombe'uháicha. Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma hína aguerúma ñandéve ñande programami, pende programa enterovetéva pehenduséva hérava hína Ka'ay ha Corral, hermano-kuéra. Pene angirũ Pastor Emilio Vázquez, táva Coronel Bogado, departamento de Itapuýpe, péina jepytaso mbaretépe ñemeñéma ñandepa ikatu hag̃uáicha jaikũmby jaháo ko edición número 804 de Ka'ay ha Corral, hermano-kuéra. 804 pe mañaĩ ryke'ykuéra aguyjéke aguyjéke enterovete apytĩháre jepysakápe, péicha avei pembo'uháre pene mensajitomi ñe'ẽ myremi ñe'ẽ jehai avei ñanota hína jareko ñande pedido'ikuéra alguno ojeruréma ñande mitã'imegua ikatu ñambohasa no ese una vez a la semana ija ko'ág̃a. A lo mejor reply va'e la peipotárõ la ambohasáta peẽme en alguno grupo. Eh, si no, che fuerza paite. Va'e jareko Mateo, eh, mba'éicha tiko Marco he'i ñande estudio. Eh, mba'éiko Pastor Sergio hína mba'eteko, mba'e jaha hese. Oita Pastor Sergio, hermano querido, bendiciones jo'a jo'áke. Péicha, napépe hína jarekóma ñande YouTube ñande video kuéra espectacular, na, ñande angirũ Pastor Sergio ojapo ñande. Como siempre, en control de control, el as de la compu, la mano, la mano técnica, ha'e voi ivaletei voi. Eso. Bueno, ñaime YouTube, upépe jaheka ka'ay ha Torá ñane ñamoĩ upépe ka'ay ha Torá, o estudio bíblico en guaraní ka'ay ha Torá, ha jalístoma ndapetopáirõ, ndikatúirõ, ndapeikéiramo, péicha avisa nde jaenviáta peme la link. Ñaime Facebook Emilio Vázquez péicha topáta upépe ahí ýicha ochogoro la ñande videokuéra hína, iporã porã, espectacular ñande rapicha omba'apokuaa. Péicha hína. Bueno, ñaime Telegram-pe, WhatsApp-pe, ra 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 ra, Radio WhatsApp rupive ka'ay ha Torá ha'etéma hína. Péicha ahí Telegram-pe ñanerendu roĩta peve Alejo Robadín, mbateko hermano Alejo hína. Ñanembarete ñañerrepone jahoita hermano Alejo. Bueno, ha péicha hína ryke'ykuéra. Na'ãme, ja ohóma, rojapetéma pende apére peteĩ abrazo rompe espalda kuvo mbarete porã ryke'ykuéra. Sí, véina, Pastor Sergio ojepoipamoĩkuri, oje'eteíma ojapose la rompe espalda. Bueno, ha'éko michĩmi la ipópy ahí. Eh, eme'ẽgui chéve un puñitomi nde asuka he'íva nde ne vecino oúhina. Nde barro. Ani nde ndepochy jeýna va'e che rehe, Pastor Sergio. Bueno, o si no, un puño tome'ẽ nde ya algo. Nde barro, nde ricoite. Apo la saplente nai'ãi allá. Bueno, Centro de Remanente, Fe y Adoración, che hermano querido con Personería Jurídica 8045 ñeuni ave romba'apo oñondivéina Congregación Betel ndive, a cargo del pastor ave ñande angirũ oĩ hína mba'eichaite omaña hína sakutu computadora hína. Pastor Sergio David. Amoite ñane congregación central katu kilómetro 9 y medio Monday, Ciudad del Este, Centro de Remanente Fe y Adoración con Personería Jurídica 8045 a cargo del pastor Timoteo Morínigo y pastor Javier Morínigo, padre, hijo y ahí los líderes y hermanos queridos que están. Sí, mandu'a che ya oñe ohóma congrega pyahúva ha mba'e upe ovy'apa lo mitã igusto ya oñeentrenáma nuevo, nuevo, nuevos, mba'éicha digo, ya integrantes, nuevo, nuevas hermanas y hermanitos. Bueno, excelente. Péicha ya jacrece jahávo hína. Tigo pe educación g̃uarã pene ñepytyvõmi línea Tigo rupi ha pejevalese mba'érõ Tigore. 0985 68 98 24 ha'e la número pe educación la ñepytyvõmi, una ofrendami, mba'e ijárõ peẽme allá. La pe japose hag̃ua pe apoyomi péva ko ministerio Ka'ay ha Torá, che hermano. O si no katu jareko ñande línea personal 0985 162 975. Ojareko Wally 0985 162 975. Jareko billetera Bueno, jareko Western Union, pe pillapáma oĩ vove. Eso era. Jahechami mba'éiko ápe ja oipota lo oĩta mitã'imegua oĩ la ikatúrõ la no jetu'eteíta gua'éicha hetáko ja. Hetáko ñamba'apo umíare hína. Cada uno por día mba'e ja pues jareko ahí ñande ka'ay ha Torá, jareko estudio de España ñe'ẽ pegua ahí ijapo hína los hermanos de otra nación pegua ahí ohendu oestudia hína Corintios ha'ekuéra Corintio pe ramo oĩ. Jareko ñande estudio de Marcos, pregunta y respuesta kuéra. No ijetu'u'íta péa. Che peche disculpáta porque che purúta péa. Ha'éma peẽme péicha ikatu ambohasa jey peẽme agrava akue umi primera, ko'ág̃a jaikéta cuarta edición-pe jaikéta hína inyección de esperanza infantil. Así que primera edición, segunda edición, umíva la ikatu ambia jey peẽme hína peipotátaramo. Bueno, péicha avisáne cualquier cosa. Marcos capítulo 8, verso 14. Ahora, hesaráingo ndorahái la pan, jevaro. Mba'éicha piko la he'uarã la ñakãrakupáigui hína kuri ha pan apytégui ou ha hesarái jey. Son cosas que pasan. Verso 14 pe oĩ aja. Ellos se habían olvidado de llevar panes. Hesaráigui. Y no tenían consigo en el barco más que un solo pan. Peteĩ la oĩ va'ekue upépe la ijaviokuéra opyta ra'e upépe. Ha hesarái ndokargái. Ko la tesarái. ¿Quién tiene la culpa? La oĩrõ tesarái, no sé quién tiene la culpa, pues la ñande hesarái, ñande hesarái. Nde hesarái he'íma nde ndaha'éiko ejaposégui aja. A veces ñande jahusgase mbarete vai voi la hesaráingango alguno una cosa, hesarái. La oñembotavýne ha he'i la hesaraiha pero ijapúramo. Upépe ja ñane razónta, pero la legalmente alguno hesaráirõ mba'e mba'e ejapóta se le fue o sea okañy la ichígui. Mba'ete ejapóta ñande, nde piko mboyve che ndehesarái una cosa iporã. Ndaha'éipo nde ejaposéi. Ha ko'ág̃a katu hesaraipaite. Upéva la iñinteresante allá, la mboýta oĩ hikuái upépe, 12 ichita oĩ ápe hikuái. Todavía estaban los 12 acá. 11, 12, sí, los 12 ya estaban. Ha hesaraipaite oĩ piko hikuái, entonces la ibatamína. Y sí, pues el, la, el suceso anterior. Oalimentávo oiko la sununu, upépe oiko la guyryry, oiko ti milagro ha ñakãkupa vy'apa oñemocionamba hikuái ha upéva rupi ja ojehasa chugui. La ndaijavíoiha hikuái hína, pero og̃uahẽmo la vare'a hora-py opillaramo la oikóva hikuái. Marco 8, 14 oĩva. Pero ha'ekuéra upéva la iquebranto, pero el Mesías noipy'apýi upéva. Ha'e otra cosa he'i chupekuéra, emañamína pe verso 15. Onkarga chupekuéra he'i chupekuéra peñatendékena, pe pejerekokuaákena, porque pe levadura ojapíva umi fariseokuéra ha umi Herodeskuéra partidario, umi umi levaduragui kena ani pejekuidáti he'i. Péa. Ha umi otro ko pan la ho'uséva hína, ha'ekuéra peteĩ pan oye, coño ti'õmimi cada uno ha'e ndeikuaái el pan ti'õ jave chupe por la pan ha'ekuéra oipurúva ko redondo aja, oipehe'ã'i. Ha oime'ã ko ohupyty sa'ieterei chupekuéra pero al fin y al cabo el Mesías chupekuéra ndaha'éi oĩ la upéva hína la quebranto sino la el Mesíaspe la oipy'apyvéva la oafectaba g̃uarã chupekuéra la levadura de los fariseos y los partidarios de Herodes. En este caso la levadura serían allá la doctrina, allá, la doctrina o la filosofía o lo que va a emitir sobre ellos, mba'épa ombo'éta chupekuéra hína a fariseokuéra. Por ahí puede ir la cosa. Dice ahí hoy un comentario, a ver, en vez de escuchar y llevar en cuenta la advertencia del Mesías, y ellos se discuten porque solo se llevó a bordo un pan, upéva la ja'éva. Che amigo, nde amoite ko umi fariseokuéra ko penembo'éta hína ojapíta peẽme una doctrina ndaha'éivo che oporombo'éva, che ko ndafavoreséi chupekuéra heta mba'épe jahecháma hína pa Marcos capítulo 7-pe oiko la guyryry vararágui. Ha peñatendéke ani ág̃a penekonvensese jey ha peiméke alerta ha peñatendéke la peje'arãre ha la penembo'éta hína ani pendereity trámpape aína umi Herodes partidario-kuéra, umi político umía, ani ág̃a ñane interroga ha oipe'a pendehegui palabra ha oipuru pene contra. Esos son las levaduras allá. Pero ha'ekuéra se ve que no, ha'ekuéra pan. Che amigo, nderúi piko, nde piko ndeguerúi ra'e fulano la pan, no, ndéko la eguerúi, ndéta ndehupi ra'e, no, che ndahupíri, chimo'ã nde la ehupíva, péicha oĩ hikuái, mba'éicha pe che amigo penderesaráita, mba'e nde katu mba'ére nderesarái, nde nanderesarái he'íma che amo olado peteĩ, mba'éicha piko ñanderesaráita la pan, ha'ekuéra pan la problema. Ha el Mesías, ndaha'éi upéva la prioridad hína lo mitã. A veces ñande pe ja'u arã ñañekonsentraitei ha la cosa ñande edifica arãha a modo de información ha la alguno ojapítava ñanderehe hína nañañeanalizái, nañapensái ñande. Eh, pues ñande jahecha pe ja'u arãnte pe cosa material de ñande la ñane interesada, pero la pende afecta arã pende py'ápe ñande la emotenondese. Pero la espiritualmente nde, nde afecta arã a veces lo mitã ndorahái en cuenta. Katu japine lo mitã doctrina vai, katu japine ti maldición. Y upéi vina po no. Aháta che upépe ojerreparti tanta cosa. Pero ñatendékena ani anga eho, no, no, aháta che mba'e piko enterove ohopa ñatende. Mápa la orrepartía, mba'érepa orreparti, mba'e aro'ópepa orreparti hína, jaikekuaa lo mitã. Ani la jaipotágui ja reínte ha jaha ha ñañecomplica upéipi. Más todavía si estamos en, la, en el camino de la Torah, el camino de la enseñanza de la Escritura, mía ya jaikokuaárã ha jaháta a un lado jajepoikuaárã, ñañantende porãmopa la jaha. Jajapóma ti análisis previo de, del terreno en donde nos vamos a ir ha la mba'épa oje'e upépe, mba'éichapa lo mitã, umía ñande ñaanalizapaite. Opáko la Mesías ombo'ese, ápe chupekuéra pues ha'ekuéra pan ha la pan ha la pan. Iguata, o sea. Cabe en el comentario, y en vez de escuchar y llevar en cuenta la advertencia del Mesías, ellos se discuten porque solo se llevó a bordo un pan, y eso no era un peligro, sino la levadura, ¿eh? Pero no del pan que a ellos les faltaba. Ndaha'éi la levadura pe pan ha'ekuéra ndorekói o pe peteĩ pan orekóva hína la problema, sino la levadura de los fariseos y lo de Herodes y su partidario. O sea, ya ha'éma peẽme kuri la levadura mba'éva, las malas inclinaciones, la falsa doctrina, la hipocresía para traicionar, la capacidad de sacar informaciones y usar en tu contra. Ndaha'éiko la oime'ãhápe nde jaha ja'e ha ñamombe'u ha ñambopepe la ñane rembe ha ja. Oĩ tapicha upéicha ivale'imín, o sea, la oĩ voi la upeichagua. Nde petepa ha'e nde hereipa ha oipe'áma tu ndehegui ti información'i ha nde neñeme'ẽi en cuenta je'i oho oipuru ne cóntrape upéva. Fulano voíngo he'i péicha ha péicha ha péicha, péicha ha péicha oikuaa ochimoseáma ne contra, oipurúma ne cóntrape he'i umi. Así que hay cosas que más todavía si es cosa delicado'i umía, ani la jajapijapínema oime'ápe rei. Nde jepichipichy nde ati'ýpe ne inupãnupã ha dele dele que aipotaitei emombe'u chupe algunas cosas hína upe japillapa voíngo la peichagua. Ndaiporivémango la reto výro, ñandéko japillapáma la mba'éicha mba'eichagua tapicháva hína la oĩva ñande ypýpe ha mávapa la oĩ la oadula'ía ha oipota algo hína oipe'ase algo. Oipota emombe'u chupe algo, chimoseaséi. Ñañatendékena che mávapa ja'e ha mba'épa la ja'éva. Ani anga oipuru lo mitã ñane contra ñane complica. Umía levadura ahí, umía la levadura vai. Opa umía la Mesías he'íva chupekuéra upépe hína peñangarekóke jahahápe ko ndaha'éi lo mitã hína buenito, héẽ. Pépe ko jaikokuaa, no son buenitos los fariseos, los saduceos, los partidarios de Herodes, del partido político allí, ha ñandéko jaime la mira, porque chéko la Mesías ha lo mitã ko che marca, peẽko che discípulo, peikokuaáke, no, pero las pan, fulano, ndéko Judas nderúi las pan, mba'e piko Mateo ojehu nde nderúi las pan. Chéngo aimo'ã nde guerúma la pan, ay, he'íma chupe amo olado la otra kuéra pan, pan, pan de allá. Qué bárbaro. Jetu'ulénto tapéa. Pero bueno, péicha ko la ñande rekovemi ojerrefleja upépe allá la, a veces la ñande carácter, la ñande conducta como ser humano es la advertencia oúva ñande de, del Mesías por medio de la palabra, a veces por medio del Espíritu, a veces por revelaciones proféticas, ñande ñaime en los materiales. Pépe ñañempatuka ñande. Ay, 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 pero bueno. le encargó diciendo, miren, tengan cuidado con la levadura de los fariseos y con la levadura de Herodes. Ellos discutían uno con otro porque no tenían pan. Allí continuante. Como el Mesías se dio cuenta, les dijo, ¿por qué discuten? Mba'éta la oĩta pe página. Mba'épio. Napentendéipio, napehendúipio la ha'éva peẽme. Ndaperekói pan, upéva la pene problema pio. Amove ojetu'uve hína la peteĩ la la pene problema. Ápengo pereko peteĩ pan pesalváta jag̃uahẽ pena pemanomo'ãingo vare'ái, péro la amoite ndapeikokuaáirõ pendejukáta físicamente hikuái. Peho pekomete peteĩ desatente'i ha upépe pene pende apedreáta umi fariseo o si no katu umi romano-kuéra umi Herodes-guakuéra ikatu penelansea hína. Peñatendéna che amigo la napentendéita la ha'éva peẽme. Aechapáma el Mesías. Eh. A veces ñanembarete'íma nde lo oĩta ni hace jahayhuete'i la ñande hermanito-kuéra, al menos si somos pastores la ijetu'úva che. Ndéko la pastor py ani oike ñe'ẽ pohyimi porque ja a la pinta mba'eichagua santo, mba'eichagua pastor piko péa, mba'e piko ojehu chupe. Oiméne ra'e la hermana fulana la hembireko ndoservi porãine ra'e chupe, oiméne nonohẽ chupe la sokéte, he'íma oĩne. Cualquier cosa ndikatúi oĩ. Pues ñande jarreacciona'imi la ja lo mitãme opay hag̃ua, po che nacheinteresái. Yo así soy con los hermanos. Che ha'e porã va'ekue chupekuéra, ha'e una, dos veces, tres veces omakanea hína ha noñatendéi ha ja odesatentea ha noavanzái ha héẽ mba'e piko ra'e pastor la ere akue mba'e tal cosa tal cosa ngo nantendéi he'i. Ha tres veces ma explica hína kuri, aviación noñatendéi oína. Otro lado ha'e la mba'éicha piko osẽta la lo espiritual la péicha. Entonces umi aja che amigo ñamo he'íva ku jarreprende'imíma ndéma. Y hay otras ocasiones también donde los hermanos están fallando, opyrũyke'ína ha opyrũykete mbogue ojerrecalca mbogue nde jaeavisáma chupekuéra taipochy la ipochýta, po nde la ne función, upéva ñande upéva la ñane función. A veces ipochy, ipochy vai hikuái, pero upéi oñeme'ẽ en cuenta la ofalla ojerure jey ñande, yo tuve ya experiencia de eso. Eh, ha che pochy kuri ha che había sido ne razón ra'e, che la ajavy ra'e, ambyasy he'i porque péa, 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 pero bueno. Eh, ya oikómango ha ko'ág̃a otra vueltarã ja aikuaáma. Bueno. Así que a veces ya ñandeduro'imía topay en lo espiritual jatyvyro'imimía lo mitãme. A ver, el Mesías he'i chupe, mba'e la problema? Pámio la pene problema che. Eh? Mba'éta? Japágina los muchachos. ¿Qué es lo que está pasando acá? No tienen pan ni ese es el problema. Todavía no entienden ni comprenden. Mba'éta, mba'éta la oiko, mba'éta, mba'éta la oiko. Oiméne he'i algo ra'e, che nahendúi, ndéiko ehendu. No, che nahendúi, ha nde, che nahendúi. Ha che ja'óigui. Una pregunta retórica jeja'olénto ave hína che. Tienen su corazón embotado. Pereko la pene corazón cerrado, la pene entendimiento he'ise. El corazón bíblico, justamente ave lo oĩta oporandu. Corazón bíblico sería, cuando habla de corazón en la Biblia, prácticamente te está hablando de todo tu sentimiento, tu entendimiento, de cerebro. Ne apytu'ũ, ne entendimiento-re oñe'ẽ ndéve che hermano. Ha la mba'e piko ojuhu la pene entendimiento-pe oñembotývio pendehegui, opa'ãvio, oñetranka'imívio pendehegui. También la ipalabra duro, hácha. Mba'éicha he'i Reina Valera-pe mba'éicha oipuru. ¿Qué término usa en la Reina Valera en el verso 17-pe estaba eso? Aún tenéis endurecido vuestro corazón. Mba'épe pene, pene, pene korasõ atã hína, pene, pene rebelde lento o pene napeñatendéi hína, pene, eh? Mba'e piko la oĩva hína? Na, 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 napemohu'ũi la pene entendimiento hína pentende hag̃ua la ha'e ave, pemohatã la pene entendimiento otra cosa-pe. Alguno ngo he'i oñencapricha fulano he'i. Eh, fulano oñencapricha tal cosa rehe. O sea, omohatã la iñentendimiento upépente oĩ ha noikuaaséi mba'eve, nohenduséi la oje'éva chupe. Pero bíblicamente he'i nde corazón duro, pero ahí te está hablando de que tu razonamiento, tu entendimiento, nde recapacitái-rõ, nde ejapysakái, nde eñatendéirõ, eñencaprichágui otras cosas re ha upéva reĩ ha nehendúi neñatendéi la oje'éva nde. En lo espiritual hay que estar más atento che papá. Ndaha'éiko la todas las cosas materiales, está bien, jakaru arã, jaestudia arã, japaga ñane cuentita imimi, está bien, Pero ahí no termina la cosa. Ojo, que nosotros tenemos un llamado de salvación, tenemos que mantenernos en salvación. Jareko peteĩ llamado para reinar, ñag̃uahẽ algo upépe che. Aninalo ya cambiar lenteja, un plato de lenteja la mía mi bendición mba'e Péane. Bueno, aiko verso 17. Esta exhortación, he'i, hendúvave, es porque ha sucedido dos multiplicación de pan para grandes cantidades de personas. Y el que multiplicó los panes estaba con ellos en la barca. Héẽ, péa la iñinteresante. Otro problema, péa tuiko ijetu'uvéntema. Ha'ekuéra che amigo ojodiscuti upépe ojotira la peteĩ pan. Péa ho'u tuichave, péa ho'u michĩve, no che eme'ẽ michĩve, no che eme'ẽ tuichavépe oĩ. Ndeguerúiko, nde oĩko la nde hupíria, péape oho chupe. El Mesías odiscursia chupekuéra nohendúi, ojeja'o kyra porã ha avei otra cosa. La pan ome'ẽ akue amoite, peteĩ lugárpe 12 canastos oñembyaty henyhẽ la pan rembyre. Otro lugárpe oñembyaty mboýti ra'e, siete. Ha la mismo milagro ojapo va'ekue omultiplika va'ekue la pan upéva umi dos parte, oĩ hendiekuéra upépe ha'ekuéra ojepy'apy pan-re. Mba'e pio péicha. Mba'éicha pio la hasta ese punto, o sea. Che amigo, omaña kuri Ja ja'úgui algo de Judas embohaságui ñande ñande aviomi, he'i chupe Pedro. Ja la Judas omaña maña pe vieja. He, es cierto la he'i ñande he'íma chupe Mateo, ja jakarúma. Omaña ha otopa peteĩ pan. Divaro va'e peteĩ pan nde jareko che. No ni pejepy'apy he'i kuri pépe uno, Pedro mba'e, o Mateo mba'e, o alguien de los discípulos ahí que fueron llamados, ¿verdad? Peve, ápe oĩ el Mesías, ha'e omultiplika moite kuri heta pan, ag̃aite omultiplika ñande. Upéva kuri, héna, pe oñe'ẽ la Mesías ñañatende que la he'ía. Pero ha'ekuéra ojodiscuti eguatamína. A veces ko ñande japerde tiempo ha ja cosa ja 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 jaheja lo espiritual, jamboykepa ha porque jaha pe material ñandedesespera ha'ete ndajahupytymo'ãi ndaipóri, ijetu'u ñane talón ryryipa. Po ñandedesarái la el Todopoderoso ome'ẽ hague ipoder el Mesías-pe, ikatu hag̃uáicha el Mesías omultiplika la pan. Ha que upéva upe mismo poder oipuru va'ekue el Mesías ikatu hag̃uáicha omultiplika la pan, upéva upe poder oactuáma kuri en el desierto ome'ẽ hag̃ua el maná a los israelitas. Ha piko ko'ág̃a la upéva upe poder el Padre ndoipurumo'ãi la ñanesustenta hag̃ua ha ñande ñaĩ hag̃ua desesperado, ñaĩ hag̃ua en la levadura de la desesperación, che papá. Perdiendo todo estribo y fuerza en la esperanza. Todavía hay posibilidad de que ocurra el milagro. Ramoite tu ñañemongeta pe areínegui, penemandu'ápa ja'e hag̃ua. Jaabri ñande heladera, chamigo ndaipóri mba'eve, mitã botella pe ýmante oryrýi upépe amoite, y dos pedazos hielo'i ha ndaipóri mba'eve. Ha mitã ojeruréma nde ha'use kamby papa che ñembyahýi, emaña ne fiambrera, ni fideo pẽnguéma ndaiporivéi aipurupáma. Ha upépe mba'e umía umíagui umía la ñahendýa hína. Pero no por eso tenés que entrar en desesperación. Eñepyrũ ejeplaguea. No, hay que con fe actuar, esperar que el Padre esté obrando. Esẽ ejeporeka, egolpea puerta, con mucha esperanza de que así como el Padre, a mí me ha pasado en varias ocasiones eso. Amombe'úma peẽme kuri. Che amigo esuplika'imi oĩ almacenero penembo'eve, nanembo'evemo'ãi kuri pe onde obra ejerure auxilio al Padre ha topokomi ikorasõre ha oho ha bueno che amigo he'i nde ñañoha'arõta he'íma nde upépe ja mba'épa ofaltami nde he'i nde bárbaro. Eso. Ani la jaike en desesperación, en plagueo, en discusiones. Oĩngo alguno, tengo experiencia de personas, matrimonio, que porque faltó algo en casa empezó con discusión ndopavéi ha opa tesa ñemborurúpe. Ha ja ojoagraviáma en palabra, oñeofendéma ha oofendéma la karaípe, he'i la karai he'ise la che áraganeteiha ha ko'ág̃a ndeko la ndahopytýi ha mboy áñomata la amongaru, chemorrenega, mbyepoti. He'i vaietei che, he'i oiko la denuncia, oiko la vyryry. Eguatamína che. Pe umíva la ndahi'éi, viste, de cosas sencillo por pan. Cosa material tembi'úre oiko la ñepyrũ la Ha upéi ko la ñerrenega ha oñeofende ha oñe'ẽpohýi ha na'áme péva nemba'e. Ha ñaka'irãimema. Opa vai, pues. Tuvo que retirar la denuncia otra vez, ya nome'ẽsevéima la denuncia, ndojapovesevéima upéva porque ya oĩma la denuncia, oĩma la prueba, hesakãndúma la patrona, ha ko'ág̃a ipohýima la ley porque heta la femini oiko tyvyryrýi. Ya no se puede retirar más esa denuncia porque ya hay evidencia. Ay, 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 jetu'u ko'ã. Bueno, esos son umía la levadura hína la ñañatendéva. Umía la, umía la ja'ekuaa ñande tiempo-pe ko'ã época umía ja'ekuaa cuidado. Bueno, entonces ápe ja jalee hína kuri ko'ápe he'i ñane explicación-ípe que el mismo que multiplicó los panes estaba con ellos en la barca. Ellos se discutían porque solamente había un pan y un pan no alcanza para todos. No comprendieron y no aprendieron a ejercitar la fe con los episodios recientes de multiplicación. ¿Sí? Hesaraipágui la omultiplikágue la pan oĩha hendiekuéra upépe. Tiko oimo'ã ndojapovéima chupekuéra la milagro. Tiko oimo'ã la el Mesías ou tipo upe lámpara de Aladino con tres, con tres deseos-nte. Con tres milagros-nte ikatu ojapo ha pe ja ndaikatuvéima. Mesías hizo muchas señales. Y hasta hoy, orando al Padre, el Mesías, intercediendo por nosotros ante el Padre, el Padre opera a través de su Espíritu Santo y todavía sigue ocurriendo milagros. Tenemos evidencia de eso. Así que, ndopamo'ãi. Bueno. Ahí usa la palabra, sí. Si así tenés en tu, ikatu eagrega chupe upépe Ezequiel 12:2 ahí. A ver, y si el Mesías usa la palabra del profeta Jeremías 5:21, aparentemente en 8:12, 8, 8:18. Bueno, sí. Agregale ahí Ezequiel 12:2, hermano querido. Teniendo ojo no ven, teniendo oído no oyen. Teniendo ojo no ven, teniendo oído no oyen. No se acuerdan. Cuando partí los 5 panes entre 5000, ¿cuánta canasta llena de pedazos recogieron ustedes? Ellos dijeron, 12. Cuando repartí los 7 panes entre los 4000, ¿cuánta canasta llena de pedazos recogieron? Ellos dijeron, 7. Oñendymokõi guive. Mba'épi upéicha upe opilláma la oikuaa hikuái. Ha upépe he'i, ha ne'ĩva upe pilla la oikuaa upéicha. La che upépe ajapo haguéicha pe milagro kuri. Katu ha ajapo peẽme ápe ndofaltamo'ãi peẽme la pe'uarã la upévare pejediskuti hag̃ua. Ha la che ha'éva peẽme la cosa espirituales napeñatendéi hína. Na'áme ohóma ñane g̃uarã pe aĩ ko exhortación'i. Peteĩ tukumbo'ípe ñane lómo he'ícha. Jaipichýmake. Bueno. Espectacular. Oĩetéma upéicha. Peteĩete piko ñane pregunta te'i jareko ra'e. Mba'eha ikoloĩta. Pero bueno, ave he'i el 19 al 21 estamos leyendo. Sí, es una exhortación. Exhortación. Ha upéva la ha'e una exhortación que es también válido para nosotros. Ñañatende hag̃ua hasta hoy día ñaĩ hag̃ua atento en las cosas espirituales ha ani hag̃ua jarrecoge ha ojapo ñande efecto las falsas levaduras, las levaduras malas del mundo, sus opresiones, las desesperaciones, lo mitã laya, lo mitã he'íva, ñañatendékena ñande moõpa jaha, mba'épa jajapo, moõpa jagolpea la puerta, mba'épa oñeme'ẽta ñande, mba'e aro'ópepa oñeme'ẽta, ñañatende jaipurúkena la ani ja'a ñañemongy'a upéipi, ñamongy'a ñane honra, ñadeshonra ahí ñande ru kokue. Ñantero voi Bueno, ha oĩetéma. Ave jafrenáta ikatu hag̃uáicha ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽrõ jajotopávo jakontinua ñane programami hérava hína Ka'ay ha Torado hermano-kuéra. Shalom bendiciones hasta mañana mante.